Baba Garia. Ainai buskang 25 January 2024 Mak 10 tarik 1433 Triprapto Nishal Maribo Kesa Kherphang Borom Gwnang Moti Chandra Jomati ni Noksarni Chamri Thangui Pitra kami Borom Gwnang Musang Durjoy Singh Jomatia Kherphang Kwtalni Noksaro Baba Garia Thangsinai Haini bangui belai kheno sakthar laimani nukjagui tongo oro Pitra kamini luku tei khama moyalni sakthar mung belai khe nukjagui tongo bwskang 1 tarik magni simi kheno Baba Garia ni noksar tangani bangui ha wakhagroi tongjagla. Hả?